Yan, mga idol. Black Ranger, oh. Black Ranger. Lalambat na lang. Nanlambat na. Hunagis na nga. Ayun na. Uy. Ayun, dalawa sila. Ayun, sino ba yun? Si Blue Ranger. Hindi nga lang nakapagsuot. Ayun, oh. Meron? Ayun, oh. Saan ba ako magbibideo? Dito o doon? Ay, kung saan may huli? Yun, pumusag. Uy, yan. Ah, positive yan, idol. Positive yan. Ay, malaki. Wait, tiga. Eh. Sige. Sana. Wa. Ya. Wa, kabalo. Ay, takbo. Sana. Uy. Tingin. Uy, mukhang maganda nga yan. Ayan na. Malaki-laki yan. Oh! Ay, bangus! Ay, namuti. Asa na? Hindi pa nakabulsa eh. Hindi pa nakabulsa. Naku. Paktay ka. Nasa ilalim pa naman yung ulo. Sana? Yan na. Uy, nasa labas pa. Yun! Ayun nga. Dalawa to eh. Sayang yung isa na wala.